Yes, we dey with people from Brightest Electronics this morning. Prof, good morning. Thank you so much. Yes, so wetin be the product wey we say Brightest Electronics dey produce, and some of the things wey we say una don do before, the automatic changeover, and even for your company, the people wey una dey train, una dey employ some? Yes, for Brightest Electronics Company, we dey manufacture some of these products for Nigeria here locally. Some of them are the Brightest inverter, Brightest. No, when you mean locally, Yes. una dey manufacture, una dey manufacture. When you say locally, you dey try to limit the product. And when we use the word locally, because Oyibo own dey market, then made in Nigeria own don dey market. Yeah, you go say made in Nigeria. When you say locally, okay, now you dey try to limit the product. Okay, okay. That e get the way you take. You know, I understand you dey try, I understand you. No dey say locally. No, Okay. we dey manufacture, we dey manufacture. You no get, you no understand? I understand. So the products that Brightest inverter, Brightest solar panel, Brightest MPPT charge controller, inverter batteries, and those are some of the things wey we dey do for Brightest Electronics. And this season, we dey sell our product at promo discounted prices, all the products. So, but the most important advantage of buying anything from Brightest Electronics be say na we make the product made in Nigeria here, as my brother talk. So made in Nigeria here. So that means if you wan buy the product, your mind suppose dey at rest. The truth be say nothing go last forever. So that means if e come develop for tomorrow, company wey make the product, dem dey with you for Nigeria. So we go fit help you still repair am. That means your after sales service is guaranteed. So wetin we dey do for Brightest Electronics be say, those wey wan buy our inverter, na something wey be say if you connect am with solar panel, the charge controller and the batteries, e go fit give you 24 hours constant light, but e go depend on the number of solar panel wey you buy join am and the number of battery you buy join am. E go fit carry your television, fan, AC, borehole, deep freezers, as the case may be, depending on the size wey you buy. And na your normal electronics wey dey your house e go carry. No be say e get your own bulb or you come dey pay subscription. No, na your normal house electronics. So another thing wey dey there be say the inverter, the solar panel get shelf life of 20 years, but we dey sell am with warranty of 2 years. The battery, the inverter system, 1 year warranty na we dey give for those ones. And then the product dey very durable because na we make am. So that means you wey dey buy the product before, you wan upgrade to a higher machine, you go fit return the one wey you buy before, upgrade am because na our product. We trust am say the one wey we first sell, e dey durable. That's why if you return the one wey you buy before, we can exchange and upgrade it to a higher machine capacity. So I want to let you know say you wey wan buy the product, you no get all the money, you fit deposit minimum of 50,000 for this promo season. You go dey pay small small within 4 months. But na when you pay finish, you come carry the goods. Even when the promo don end, na that same promo discounted price you go take buy am because you deposit 50,000 during promo season. So I wan let you know say, but if we give you 4 months to dey pay small small and the 4 months come end, you never still fit pay finish, you come buy the product at the normal price. So that means na normal price you take buy am. Then you wey be say you wan dey use the product dey pay small small at the same time, na be hire purchase. That one still dey mean say you deposit 60% of normal price, come pay the remaining 40% of normal price within 3 months. That one get its own terms and conditions. Then the automatic changeover wey my brother ask me just now be say na two different type. We get the automatic changeover wey be say if dem bring your NEPA or public power, e go help you off your gen, carry you go NEPA light. Then the one wey be say if you wan dey from inside house dey off and on the generator, that one na the Brightest power switch. That one still dey available. No matter the kind of generator wey you get, e go fit dey off the gen from inside house, dey on am from inside. Even if na three phase generator, those big gen wey dem dey use for bank or for church or for event centers. So I wan let Nigerians know say in the program wey we dey do all these years, we dey make product, we dey train people. My brother ask me one question whether we don employ some of the people wey we don train. I wan let Nigerians know say our own way of pulling people for job, giving them self-employment ability and student entrepreneurs. Our company get wetin we dey call vocational studies technical skill acquisition program, wey be say we dey train even secondary school students how to make and assemble the Brightest analog inverter, for example. Then you wey dey art, wey be say you no know, you no be science student, we dey train those ones for secondary schools how to dey install am, make e dey charge with NEPA, the battery with NEPA or public power or generator or solar panel. That's renewable energy. You wey dey university, we dey train so many university students wey dey come dey do their IT and industrial attachment program over the years. practical oriented skill acquisition programs. Then people even in the public, those wey no go university, but those wey sabi read and write, even na primary 6 certificate dem get or WAEC dem get, we dey train as long as say you sabi read and write. So my brother, I wan tell you one truth today, say in 2017, people wey come learn how to make my products, we employ Godfrey Ikponmwen. Since 2017, dey work for our office till today. Another person still come wey come learn, him name na Supuruchi Camillus. Another one dey, Andrew. These people came to my place to learn how to do these things. We employ even girl. E get one girl wey we just employ now. The girl name na Elosa Glory. But na una train that girl? Na we train the girl. The girl na just na secondary school, na she just finish WAEC. We employ her. We trained her. She performed so exceptionally well. We took her. Her name na Elosa Glory. Na Benin person, na girl. Then even other people, so many like that, man, not to dey mention. Even one dey wey dem call Ufa Adewale. That one na even Uniben student, 300 level. We employ am. We dey even dey from there, if you get am wey dem dey holiday, you go come Brightest Electronics, come dey work, dey get money, small money for as daily bread. So this whole idea of training people, we have been employing people also, pulling them from the street, make people become self-employed student entrepreneurs. So we no just dey train people for mouth. If you look the tele since, you go even see some of the students when we dey give them certificate of training. So na so we dey do am for Brightest Electronics. All right, just tell people your phone number and any other thing we need to tell them. Okay, get one more thing wey be say we dey do now for Brightest Electronics, we dey call the Brightest Energy Saving Bulb. Na bulb wey be say na 5 watt and 12 watt the bulb dey be. So e get pin, e get screw. So that means the bulb, the 5 watt Brightest Energy Saving Bulb, e shine light pass the normal 18 watt energy saving bulb wey dey market, and the bulb dey screen so. And then the 12 watt Brightest Energy Saving Bulb, e shine light pass the normal 40 watt energy bulb or 100 watt incandescent bulb wey dey market. The whole idea be say we reduce the watt, that's the power consumption rate, and increase the brightness. So that means if you get like five or 10 of the bulb, let's say 10 of the 5 watt, it's just 50 watt. So your prepaid meter, people wey dey complain say their prepaid meter, no, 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 e don burn finish. If you get those bulb, e go reduce your power consumption rate, even analog meter. Then you wey be say you get inverter solar panel, e go still reduce the rate wey your inverter battery go take dey drain. And you wey get event center, church, or for your compound, you get surrounding light for your compound, you go fit still use the Brightest Super Saving LED energy saving bulb. E go reduce your fuel consumption rate or diesel consumption rate for your event center or hotel. So I wan let Nigerians know say this bulb is a recommended bulb for every home. And you wey dey hear our voice, you wan call us for Brightest Electronics. Brightest Electronics Company dey number 30 Federal Government Girls College Road, number 30 Federal Government Girls College Road, near UBTH for Ugbowo, Benin City. We dey open our office only on Monday, Wednesday and Friday. Monday, Wednesday, Friday from 10 o'clock in the morning to 5 o'clock in the evening, because we dey use Tuesday, Thursday, Saturday take dey manufacture wetin we dey sell and take dey install for those wey don already pay based on our staff strength. If you wan call us for phone, phone number dey screen. You copy the number, you go reach us. Okay, we thank you very much, Brightest Electronics, for joining us today. Na be the Valentine show, and I know say you be one of the person wey dey sponsor program for inside. And I want to use this opportunity to congratulate the new Vice Chancellor for University of Benin, because, you know, when I enter, Make a product for you, from University of Benin now. When I enter Uniben, I get some kind new, new things wey I dey see. E dey just only 2 weeks, abi 2 months, when this lady don enter, some kind changes don dey that place. For the hostel, I go there in the night, I see the way the woman take dey do all of those things. I see am. I see the way take establish relationship between herself and the student. When we say they call her to direct contact to her. Many things. That's a very laudable achievement and innovation from her. People can be reaching her directly, and that is bringing sanity to so many things. And then bringing the student closer to management. Yes. That's a very good one. So, Mama, congratulations. I know say you are going to do more, and we are very proud of you. Okay, that's all we have for the program today. By next week again, we'll do here my brother Thomas Ado and Victor Imatitikwa Eriyo. He go also dey with us. Hilary Nusaudi will also dey with us. And my brother Bernard Osawaru, you have been on point. And David Musa, you have been on point. Everybody who put down for the production, you have been on point. My brother, again, I salute you. Thank you very much. The product of Uniben, I believe say they make Uniben proud. All right, until next week, the program now, Good Morning from Benin.